Karlitang namrota ingtipi apor pipen apran kedam nang pong aputhak Parokhwa Mondol Congress Mohila Lapen Youth Committee atum tong sikot pen buthunga jia hi thimati Parokhwa Mondol Congress Committee asai hemalong chikimo ponsi Candlelight kaipon lapen ningduk chepaklang ponsi inut Muslim Amunit Saddam Hussein Afan Prabjin pen kokhat piserak nangji pusi sodak pen rempon Parokhwa Mondol Congress Mohila Lapen Youth Committee atum pen patir pi ponsi Jakhonga chikloni phai Crystal Cap arni buthonga ji mate Parokhwa Mondol Congress Committee asai hemalong Karlitang namrota ingtipi aphan kachikimo asai kidengpo Lakha Great Rock Nomati constituency kiparlo pon Parokhwa mate buthonga ji along Parokhwa Mondol Congress Mohila Lapen Youth Committee atum pen Karlitang namrota ingtipi aphan chikimo ponsi Candlelight kai ponsi ningduk chepaklang pon Lapen alang litumpen perang kiamai ke phapon alam thia putha kedam tang juna chikloni phai kretrok arni inut Muslim ariso Saddam Hussein puabang phus imuso Karlitang namrota ingtipi aphan chulang rem det pen aphit apranar mutikang det ajok nogang roha sariali atuar pi aria kongalongsi Karlitang namrota ingtipi aphan pititang abang arpomsi wartikang chorlo Lasi labang suajok pini jakhonga chikloni phai Crystal Cap arni kang sampor phai trokra chitemapor phomti arni kang samapor buthunga ji mate Parokhwa Mondol Congress Committee asai hemalong soar luatumpen Candlelight ami kai ponsi chikimo ponno lapen ningduk tami chipaklang ponsi Prabjin pen Saddam Hussein apha arona tengkang sai pasodak pen kokthat sitami kipiji aphan lamthi paklang pon Lapen Karlitang namrota ingtipi aphan apran armut KN bek Husan Lapen arisang ho atumaphan sodagatang sai piserak nangji pusi alang litumpen mangponno tangti alang litumahin pen kaninje ponalam thele angton pen arjupon iksina Denarong penili tuma perangke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglo. Dak 16 nong nomati Mondor Congress asai hemalong nilitu Mondor Mohila ahin pen lapente Mondor Congress Youth Congress ahin pen non hedjong ilitum angjir ilitum abong nomrota ing tipi aphan justice long wek nang jipun nilitu makema lasinon alang liphan justice ke palong ji aphan si nilitum kaduk kawe sitame kengkam chejorlo lasi alang liphan jong si justice long le pulote nilitum angdeng kaprek sitame dam thunang kokpo athema ilitum Karbi Anglong along soar lo atum Nogang punon kapre adim long sitame ilitum lason kipod olo ilitum soar lo tum aphansi nanglang rem block abatai labangso akisung pen ilitum soar lo ke phona lasipini litum rat athengno sitame wangnang koklo non do chari bom BJP sarkar atum non do bom sarkar atum sitame alang litum ta soarlo aphan papor haiji lapente soarlo aphan kerai komji pu alam thi asemi enpensi alang litum dolo lasi labangso asemi konasi kajulo konasi ing bochoglo lasi nono bangke long erlo ilitum inura phan ke palong lo Saddam Hussein pu lasi alang liphan ke fasi si pinangji pusi nilitum mahin penke dabi ponlo yang long nilitum cok celang deh nilitum ke Mondor Mohila ahin pen ke soarlo ahin pen bangke nomrota ingtipi aphanjong se justice pipa meme pulote kewang jilang ani nilitumta kachisong aphan kengkam chijor ponpo Mondor 16 nong nomati Mondor Congress asai hemalong kaching room nang ke
abangke lalo je nomrota ing tipi karlitang nomrita ing tipi justice longwek nangji pu labang so kemang ben sini tu nangli tum phanang hang lo je non pipo si soarlo tum phan kachinek kahlo ke ongrelo langdam labang so along kedam tang sitame penang o nilitum soarlo tum phan lason la nomrota ing tipi ason akes do piglo lason ilitum phan nilitum phan lason soarlo tum phan batai labang so kisung phonang ulo lasi laso aphan non nomrote ang tipi aphan laso justice kapalongji aphan la non kedobom tim karbiang long atum phan sitame nilitum hin pen puji pipo selang litum ing samri lo non ansita alang litum pipo lo cherabdun dede alang litum cherabdun nangji apolo ilitum soang ilituma abong ilituma soang jersey pini ke phona nomrota ing tipi aphan Saddam Hussein pu apinso alang lisi kapathi pu karjulong lasi labang so muni raphan prabjin pen alang liphan phasi pipo nangji pu sinili tuma mondor mohila hin pen dabi pon lapente Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang lisi tami labang so nomrota ing tipi aphan karmudet aputha alang lisitame jak alang lihin pensitame rabdun nangji la penja labangso kangsai pivek nangji pu labangso hin penitum dabi dun lo ni tu mondor kongres ahin mohila kongres ahin pensitame la sinon kewang jilangani sitame justice pi long pa meme pulote nilituma bangke ako kenkam chijor thupo chesongji apha আজি আমি নমাটি মণ্ডল কংগ্ৰেছ মহিলা ফালৰ পৰা আমি এইটোৱে বিচাৰোঁ যে সিষ্টাৰ লেট নম্ৰতা ইংটিপি তাই কেনেকৈ হ'ল কি হ'ল আৰু যোন মানুহে এইটো হত্যা কৰিলে আৰু এই লেট নম্ৰতা ইংটিপি জাষ্টিছ পাব লাগিব আৰু যোন মানুহে এইটো সাদাম হুছেইন হত্যা কৰিছে এয়াক ফাঁচি দিব লাগে বুলি আমাৰ নমাটি মণ্ডল মহিলাৰ ফালৰ পৰা আমি জাষ্টিছ আৰু দাবী জনাইছোঁ হয় আমি প্ৰতিবাদ কৰিম আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলা আৰু জীয়ৰী হয় ছোৱালী হয় তাই পঢ়ি আছে আৰু তাই পঢ়া আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছোৱালীকেইটা বহুত আছে তেনেকৈ নগাঁও গুৱাহাটী চবতে পঢ়ি থকা সিহঁতৰ কাৰণে আগন্তুক কেনেকৈ সিহঁতে ৰক্ষা কৰি কিনে পঢ়িব পাৰিব সিহঁতৰ ভৱিষ্যতৰ কথা আছে সিহঁতৰ জীয়াই থকাৰ কথা আছে সিহঁতে কেনেকৈ এইবিলাকৰ পৰা ৰক্ষা কৰি পঢ়ি সিহঁতে সুস্থ কৰি পঢ়ি আহিব পাৰিব আৰু তেনেকুৱা সকলো এই নম্ৰতাই যেনেকৈ পাইছে আগন্তুক ল'ৰা ছোৱালী তেনেকুৱা নহ'ব বুলি মই এই দাবী জনাইছোঁ আৰু এই যোনজনে এইটো কাম কৰিছে তাক নিশ্চয় ফাঁচি দিব লাগে বুলি আমাৰ নমাটি মণ্ডল মহিলা ফালৰ পৰা আমি দাবী জনাইছোঁ Ingdeng thongke brakitom denarong hawar karbi risunim sorong aje tirikam amai kisengpo. Aningkan bangason thak hawar karbi risunim sorong aje katalon ponason si pining lethot sitami ingdeng thongke brakitom hawar karbi risunim sorong aje katalon ponji aphan pura. Pini denarong hawar amai asai hemalong tirikam amai kisengpo na berta nilitum pherang kepen berta nang pali. Tirika mamai kiseng po na maya long KACEM Brites ing hiyahin pen ingdeng thongke brakitom hawar karbi risunim sorong aje tirika mamai pu lunse po pansing pro lapen kongchun bang denarong ton committee chairman prodip ing tiatumaphan jongpon pen maya long kidoan kachidon ang thek chipaklang pon halapu hawar karbi risunim sorong aje katalon ponjia dim laki denarong pathu aklam lapen ni plia pharman si peman ponpo anparta pining ingdeng thongke brakitom hawar karbi risu
nimsorong aji along manping pen aluhi sarpo laki KASC CEM tuliram rong hanga phansi johang ponji pusi pachini pon Dena rong penili tuma phirang ke arun terang nang kiloberta news report public TV Karbi Anglong ni jakongpo niphai krisit keparni ladak denarong jutang hawarame asai hemalong nilitum non kewangji engdeng thongkabra ke thom hawar karbi disunum chu rongaji ketalon jia phan tirika mame sengpon kasi non ki sengpon ateng plute niliphan ji mei phu nang pilo koson si klempon pune non namta ningalu chi sik selang kuwe pesita bang nang pek tang dal oposinili pini pen non hawar karbi disunum chu rongaji ke patun je phan nan bori ponpo pen pini kesi theglong ateng plute non ki wangji karbi disunum chu rongaji kedam tang aningkan pen masabu prekchat ji la pen ke prek pa prekchat je phansi anu tin pin ke chetong me long ke do an bang pu bang pie tamta biti sori na pidun asoteng pen pulute non boy ke wangji karbi disunum chu rongaje dan rong hawara me pen patet pi ponji abang asabu ake prek duji pusi nili me pu hin pen ningchit ke po kona lo kibi ponji adem kibi ponji adem ba kan kan wanga som dan rong patua klamalong sepatu ponpo ni kwana farma pen peneng bang ke ni polisi padupo la pen nilitum ka chisik bang ke aluhi sarpo man peng pen nilitum chophaji ake hai karbianglong asiem doktor tuliram rohang phansi peneng ke phapu chisik ponlo